nyob zoo txhua leej txhua tus, zoo siab tias nej tseem click hauv kuv qhov video thiab. Zaum no mob mob covid ces peb nyob tsev tsis muaj dab tsi ua, hnub no kuv los thaij qhob peb rau nej saib na. Kuv yog me nyuam Hmoob Meskas, tsis txawj hais lus Hmoob meej na, es thov zam txim na. Ok, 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 ces kuv twb thaij kuv cov plaub muag tas lawm, nej saib ne. Ok, and then next kuv yuav thaij kuv lub Rimmel London Stay Matte Soft Matte Concealer thaij kom blend kuv lub qhov muag, kom create ib lub base, ib lub base, ces kuv mam thaij kuv cov eyeshadow. And then yuav tsum muab blend, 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 muab mix, muab blend na. Then blend sab pem no thiab. Kuv tsis nyiam siv primer vim tias nws nkim sij hawm thiab nws tsis match kuv qhov skin na. Ok, tas lawm. Next kuv yuav siv kuv li Soft Glam Anastasia palette, nws muaj xim natural li no for everyday look na. Then xim ua ntej kuv yuav siv yog Orange Soda, Orange Soda. Nws yog ib co color nws zoo li xim mob kiab tab sis mob av thiab. So yeah, blend kom koj blend hauv qhov muag, blend kom sij hawm thaum kuv sawv ntxov heev, kuv mam li thaij lwm xim, like blue, xim pink, xim yellow, xim green, tab sis hnub no kuv lub tub nqes ces thaij everyday. Thaij tas lawm, the next color kuv yuav siv ces yog Burnt Orange. Ok, Burnt Orange yog xim no, nws twb yog Orange Soda. Xim no kuv yuav thaij kom deb me ntsis pem no na, deb kuv qhov, lus Meskas peb hu ua outer V. Ok, ne kuv yuav thaij kuv qhov outer V kom nws muaj ib qho illusion tias kuv muaj taw muag, kuv muaj ob layer, right? I have a model lid. Thaij kuv qhov outer V. Ok, kuv thaij tas lawm, thaij xim second color tas. Ok, kuv thaij tas lawm, thaij xim second color tas lawm. The next, kuv siv qhov same brush na, kuv muab xim puas tab kuv siv tas los muab nws ntsuav hauv kuv txhais tes li no, li no. Then kuv yuav siv xim Sienna, Sienna, Sienna nws ntub tshaj, nws Ces ib yam kuv li outer V, kuv yuav apply, kuv yuav apply my outer V. Ua yau, dub dhau. Tos, tos kuv kom Au yau. Npam zoo. Qab li kuv laj muab erase muab lwv. Ok, tsis zoo los qab li kuv laj muab lwv. Ok, kuv zoo li nej tsis ntoo kuv. Ok, next color kuv yuav siv Rustic, yog xim no. Muab thaij nws tsis nyob ntau ntau. Again, kuv yuav apply hauv kuv qhov outer V. Ok, next ces kuv yuav cut kuv li crease, kuv yuav cut kiag qhov no, ok. Cut, kuv yuav siv kuv qhov concealer, nws ib tug flat brush li no, ok, nws tsis tuab, nws thin, ok, like this. Kuv yuav apply. Khawb li no na, khawb halfway, koj khawb kiag hauv center li no, khawb kiag hauv no. Ok, kuv twb khawb tas lawm. Hnub no kuv thaij tsis zoo nkauj na. Ok, kuv twb khawb tas lawm. Ces kuv yuav siv same color, rustic, rustic. Kom blend kuv concealer ua ke, kom zoo li nws tsis muaj li, like, I don't know how to say it, like, just blend it. Blend kuv concealer ua ke with kuv color. You shall see it looks like nws zoo li nws, it's not split, nws tsis split li no, but it combines. Kuv twb thaij sab no tas lawm, and then next, xim glistening, okay, glistening yog xim shimmer li no. Ces kuv yuav thaij part of kuv, this part right here. Saib nws ci heev, nws zoo nkauj, xim no zoo nkauj. Nws muab siv koj tus finger los blend, blend me eye. Zoo nkauj sab, sab pem no. Ok, thaij tas lawm. Kuv lub qhov muag ci heev, zoo nkauj. Realistic. Ok, ne kuv yuav blend under the third circle right here. And blend, and thaum kuv thaij kuv li foundation, nws thiaj li tsis pom tias kuv muaj dark circle. Zoo li muaj dab. Then kuv yuav thaij right here. I need a layer here too, so I need to cancel this out. Then kuv thaij right here. Thaij tas lawm. And then kuv yuav tsis thaij foundation ua ntej, ok? Kuv learn ib qho new trick hauv TikTok, ok? Koj yuav tsum powder koj lub ntsej muag ua ntej. Ok, kuv lub ntsej muag nws muaj muaj roj, ok? So qhov trick no zoo tshaj rau cov neeg lub ntsej muag muaj muaj roj na, ok? Thiab kuv siv kuv li Airspun Loose Face Powder. Koj thaij foundation ua ntej, thaij powder ua ntej. Powder ua ntej. Ces kuv yuav siv setting spray, ok? Thaij powder tas lawm ces mam li thaij setting spray. Nej yuav tsum tos kom nws qhuav na. Qhuav tas ces mam li siv koj li primer. Kuv siv Fenty Beauty primer. Ok, ces qhuav lawm, yuav thaij li primer. Thaum nej thaij primer nej tso muab nws li no na, ok? Muab nws pat pat li no, nws thiaj li tsis muab koj cov powder nws move. Kuv lub taub hau loj ces kuv niaj loj on my forehead, kuv lub hauv pliaj, kuv lub tom tsw. Thaum kuv tsis thaij koj peb mas kuv zoo li kuv txiv kiag, kuv zoo li ib tug txiv neej yog. Ok, ces yuav thaij foundation lauj. Kuv thaij ob lub foundation, ok? Lub no nws dawb tshaj lub no lawm. Lub no nws dub heev, so kuv yuav apply hauv outer, kuv lub outer ntsej muag, like, out. And then lub xim dawb dawb no kuv yuav thaij hauv kuv lub T-zone, thaij lub xim dawb ua ntej. Li no, li no, li no, li no. Thaij kuv lub T-zone, kuv lub T-zone muaj muaj roj, kuv taub hau muaj muaj roj ib yam. Tsis paub tias, kuv tsis paub tias ua cas kuv lub ntsej muag muaj roj, kuv cov sister, kuv cov nus muag lawv twb tsis muaj muaj roj li kuv. Ces I think lub ntuj paub tias kuv zoo nkauj, so they gonna make me muaj roj heev. thiab kuv lub xim dub dub no tham outer. Tham me me eye xwb, cause ib pliag kuv twb yuav contour. Kuv twb yuav contour kuv lub, yog zoo li npau dab. Ok, kuv siv kuv lub sponge, kuv laj ntsuav sponge so kuv siv kuv lub me eye tshaj plaws. Ok. Nej nco txog na, ok, yog tias qhov no na nws tsis pawv na, peb twb yuav highlight, don't worry y'all. Don't worry about it. Kuv lub ntsej muag mas kav neeg tshaj plaws, muaj muaj pob, muaj muaj scars. Kuv cov pores mas loj tshaj plaws. Kuv niam tias kuv niam tsis paub ua li cas kuv lub ntsej muag thiaj zoo li no, kuv niam kuv tias lub ntsej muag twb tsis phem, twb tsis phem. Maybe kuv lawv, tab kuv twb hais lub twb paub tias kuv zoo nkauj. Lub ntuj thiaj li muab lub ntsej muag no kuv. Ok, the next, kuv yuav siv kuv lub concealer. Ok, thaum koj highlight na koj yuav tsum tau siv ib tug nws dawb tshaj koj lub foundation na, ok. Nws thiaj li pab koj lub ntsej muag pop out. Blend. Blend. Ces contour, kuv yuav siv It Cosmetics. Kuv yuav siv this one. Siv, kuv yuav contour. Oh my god, why does it look like that? Ok, ces kuv yuav contour kuv lub toob ntsws, ok. Nej saib kuv lub toob ntsws, ok, nws loj loj. Got it from my dang side. Ok, kuv lub toob ntsws, nej saib kuv lub toob ntsws, ok. Nej saib magic, ok. Nej Kuv tus hluas nraug, kuv tus hluas nraug lub toob ntsws mas tsis muaj tus cav, right? Yeah, tsis muaj tus cav es nws zoo li yooj. Ces kuv yuav npe kuv lub face lo lus Meskas, npe txhais lus Hmoob ces yog kib, ok, ci, ci. Like koj muaj kib na, ok, nej muaj kib, like kib nqaij na, ok. Ces kuv yuav siv kuv lub translucent powder, Airspun. Ok, so kuv yuav press in right here, press right here. Nws thiaj li pab kom kuv lub toob ntsws zoo li nws yuav yuav. Ok. Thaum kuv tos kuv lub ntsej muag kib na, kuv yuav tha kuv li eyeliner, kuv yuav siv Too Faced eyeliner, ok, nej puas pom zoo? Kuv yuav link tag nrho comment kom kuv siv hauv bottom description. Ok. Nws luag, nws yuav edit kuv qhov video no na, ok. Yog tias nws nyob high school ces nws lub class yog DMA, ces nws yuav tsum ua video na. Like, nws yuav tsum ua video. Qhov video no ces yog nws homework kiag xwb. Qhov video kuv edit tau tab sis nws xav edit, oh, yog mus hauv lub qhov muag. Ok, twb qhuav lawm. Kuv nej eyelash, kuv lub qhov muag me ais thiaj li pab tau kuv lub qhov muag loj loj. Eyelash mas kuv nyiam cov eyelash os dramatic, nws loj loj. Cov eyelash simple mas thaum kuv nroo na kuv, nej pom tias kuv tsis nroo dab tsi. Favorite mas yog dramatic, dramatic tshaj plaws. Tab sis cov dramatic no, nej mas nkag siab. Ib puas kuv mas pog daim nruab hauv no. Heev, saib kuv sister puas ua tau. Oh yo, too close. Dim kuv nyob, no lwm. Kuv lub nose, nej saib kuv lub nose, nej saib kuv lub nose na. Ua, twb yuag zog sav. Kuv lub qhov muag li no. Here only. Kom kuv, ces kuv yuav siv kuv li blush. Nws, tus blush no na nws ci heev os, nws muaj ib qho sparkle rau nws. Kuv nyiam blush, kuv nyiam tha ntau ntau. Nws blush ces pab kom koj lub ntsej muag zoo li nws tsis tuaj aws, zoo li koj ciag rov qab los lawm. Au yau, tha tsis zoo nqa li. Ok, pab zoo nkaus, zoo li kuv yog ib tug poj nom txhais huab tais. Kuv tus sister, kuv tus niam hluas nyob hauv kuv lub hoob thiab nws luag. Ok, zoo nkauj lawm lauj. Kuv highlight kuv lub roob ntsws thiaj li cute cute. Ne, nws ci ci ne, ne. Ne kuv yuav highlight kuv lub cupid's bow. Lus Hmoob kuv tsis paub hais lus cas, lus Hmoob kuv tsis paub, tab sis lus Meskas hais tias cupid's bow. Kuv hais kom kuv muaj Hmoob accent ho. Cupid's bow. Ne kuv yuav tha saum kuv lub plhu li no. Kuv muab koj peb ntau ntau kuv niam hais tias kuv tha tsis tau. Tab sis tam sim no on sale. How do you say lip in Hmong? Tis ncauj, tis ncauj, right? Am I right? I don't know, kuv hais kuv mam hais li. What am I saying? Kuv pab zoo nkauj, kuv zoo nkauj tshaj plaws. Ces kuv yuav siv kuv li setting spray. Ok, kuv twb yuav tha tas. Ok, mas kuv mam rov qab los na, kuv yuav mus loov kuv cev khaub luag, kuv cev khaub ncaws. Yes. Ok, kuv rov qab los lawm. Nej puas nyiam qhov look os? Kuv li everyday look thaum kuv tsis roob nqis, thaum kuv sawv sawv, kuv sawv nco nco heev. Ok. Ua tsaug nej tseem saib kuv qhov video no thiab na. Txawm hais tias kuv hais lus Hmoob tsis meej los nej to taub puas yog? Kuv hais lus Hmoob tsis meej los thov zam txim na, zam txim na. Es sib sib ntsib cov phooj ywg, peace.